Meutoh hantu di kiban cara. Ha, kiban leupah blah jih. Kana raya ie banjir bak bunoe bak jeumbatan na. Beutôi ni na ni kini, kamoe teurimong undang-undang. Tiep-tiep kamoe lantik sama-sama bi awak anggota keulompok. Lagèe bah. Ha, ka jeuet. Mai kamoe nyoe hai teurimong nyan hana meupeutreun. Agak nyan keuh, udah awak nyan ka dimé u gampông. Ka dimé u gampông kan? Matok gampông deh, memang ka oke, apa beuna nyan ka sita. Oke, nyan bijèh-bijèh nyang itolak, tanyoe hana jungui. Meuti kalon tanyoe puwoe balek. Setelah jih macam ni. Nyang bijèh tajok, otomatis kan bijèh nyang gèt tajok. Padahai tajok bijèh nyang brôk u tani, beutôi? Ha, oh, na nyang rusak meudah dah gantoe. Keu nyan. Lôn ya, lôn ya rinci, kan? Laporan kok bisa na mati bijèh na ribèe, kok. Nah, nyoe kalon. Nah, nyoe kalon, Pak. Kamoe saya, jinoe. Nyoe kalon keudroe, Pak. Nyoe, nyan meukaja atan nyoe bijèh ukir. Ha. Ha, kalon meuduma. Meudah ukir, hana ukir lah, hana ukir. Ha. Nyang gèt beutôi, nyang brôk beutôi, mandum beutôi. Ka. Ha. Nyan kan lagèe nyoe jadi. Nyan bijèh tadi tanyoe dari Medan. Otomatis bijèh kan goyang lé posisi jih kan. Bukan jadi kan meurana siat. Ha. Bukan meurana di nyoe ka maté na. Cuma leubeh gèt kaya gantoe. Nyan ka cabot ka sita. Nyan bijèh nyang abki ka meuduek ma 200 sekian bak ka meuduek ma tinggai tarék balek. Oleh nyan tiga tu, kan. Ha. Nyang bak rumoh masyarakat pun ka cok pulang nyang ka maté-maté nyan. Bèk ka peugah dakwah ilôn kata rumoh kujak barô piôh. Ka peugah dakwah ilôn peugah bak boh kok. Ya. Macam ni ke yak peugah dok kewa. Mana depu dok peugah. Ikeu di bawah cap bawah depu. Mana depu dok ka. Sapo tu macam mana depu dok. Ilôn lagi awai lé. Nyoe bak rumoh nyoe, nyoe bak rumoh nyoe lé maté. Nyoe sagoe nyoe duduek ka maté. Tiga ka cok ka pinah. Beutôi jih. Ya, posisi bijèh nyang tanyoe jok. Karena kali bagi-bagi dum, na kalon bagi, na kalon cok, nyang beutôi lagi. Beutôi. Tinggai kajak kah keudeh, kamé moto nyang ka padang keuchik, ka padang kuat kelompok ataupun masyarakat, lam moto nyang hana gèt, bileueng, nanti gantoe laén, nyan leubeh solusi paléng gèt. Beutôi. Beudak lôn kutawarkan bak kah lagèe cit, mengharapkan kan nyan, kontraktor tu memberi yang baik. Beutôi. Di kamoe pih meujok nyang sihat. Nyang hana sihat teutap tanyoe tacok tatarek balek tagantoe. Lagèe ada menjelit. Ha. Sesuai dengan lôn jak keunoe langsung. Beutôi. Nyoe tok nyoe sesuai dengan spek. Lôn dah tamong barang, keuleubeh cukup. Ka. Mai kuneng-kuneng maklumlah ureueng tapuwoe dari Medan pih sakét siat. Ha, ji minimal ji 1 bulan dok. Oke, udah full ya, udah murni lagi. Ha, ada tanyoe tapuwoe dari Medan pih payah isi. Suruh oleh beutôi je lé. Ha. Nyoe kan kalon peunoh awak kah, beudôh awak kah, nyoe kajok nyang gèt, tarek nyang hana gèt nyan. Nyoe kan nyang peugah bak ngon-ngon tapi, hai, nyoe teungoh kutupak bareh, kiah nyoe kusoe sopo-sopo. Beutôi. Makin ya, hana gèt lagi, pane awak usah menyelih ke, wah, gop, wah, pang pun baik guru ke, kan? Ha. Peugah bak kah, kawan peugah bak idong, peugah bak ngon-ngon. Soe mumpok dah tahu peugah nyan. Lôn keu sasaran keu beungèh keu awak kah. Ilôn cukup seunang program nyoe peugah, sangat luar biasa, ada jih beusempurna jih, kayak luar biasa. Ya. Awak Jakarta hana peureulèe jak lé Malaysia teungoh ya, kita keunoe sibarat. Beutôi. Ha. Karena tanyoe ni, tanyoe yang disesuaikan dengan spek, sesuai dengan perintah dinas, lagèe nyang daftar barang. Tajok masyarakat keu meujak maté, nyan maté tagantoe lagèe nyan. Ha. Nyoe dibagi dalam rata anggota supaya mangat sama-sama dijaga tadi. Oh, nyan tu beutôi. Ha. Ka. Nurul peugah tu juga ka. Kah aku kajak empat na ka bagi bibit, kayak periksa keudroe. Lapangan hana buah. Lalu kali lôn jak. Hana mampu ka periksa meuribèe ni. Ka pakèk ngon nyan ka periksa ya sudah tu beutôi. Ya, kenapa kan? Nyoe ka meuribèe peungandaan, ka peudong peungandaan kan? Bang tu ni. Ni sidroe kah cot, oh, kayak periksa nyan. Beutôi. Ha, dia tu lucu juga. Tanyoe, supaya tanyoe koordinasi nyang dua kelompok, nyang bijèh kali tajok. Oh, tolong, nyan. Tolong dijaga yang benar-benar. Jaga nyan. Ha. Yang boleh ka seleksi saboh tu. Dia tak gagal cuma jatah mata interest nyoe. Tiboh inoe. Nyan cit barang hana, cit hana tujoh. Ha. Kadang-kadang lagi nyoe, dan saboh moto dek kan, kadang-kadang dek kan, tanyoe kan, watèe posisi dimuat, kan hana teukontrol bandum. Ha, maka dek na sibak babak lagi, kan? Ha, tergantung dari pemeriksaan dari kelompok. Oh, nyoe na, kan, kan, balik lagi. Hana muphom peutani nyang geutanyoe. Ho geutanyoe peutani hana muphom nyan. Nyang geutanyoe kan bak kelompok, bak keuchik, bak muphom jih nyan. Kan na masyarakat, nyoe masyarakat juga nyoe. Nyoe anggota kelompok. Hana muphom ya. Ketua kelompok wali, hana wali na. Hana. Inong jih na. Ha, wali nyang muphom, ya apa muphom? Ai kan lagèe petani ka muphom. Karena lôn, na lôn temukan, pat-pat lôn periksa yang gagal tumbuh di mata interest. Itu harus ka sita kacok. Lôn umumkan bak petugas, bak ketua kelompok, bila ada bibit nyang lôn jok atau patah atau kurang sehat, diasingkan. Ha, segera diganti. Na bijéh nyang hana dari data mata unggul nyang bibit 260, diasingkan. Tapi bèk na dikeunal adat lôn jok bijéh hana gèt. Jangan ulôn payah ka bawa nyang banyak deh. Ha. Ya, lôn dupu karena ramé nyoe sekian ramé, sekian ribèe. Ya. Makanya ka harus na tenaga teknis ka nyang untuk seleksi jak. Lôn, nyoe, bang, beutôi nyoe awak Jenton, Jenton, bagian asisten gubernur negeri. Ha, kan bagian pengawasan lôn jih. Nyoe bak Jenton barang ada kirim, tolong koleksi barang nyang gèt, hana gèt, tolong datuk dah. Ha, lagèe lôn dekan. Teubuet inoe, teubuet idéh, pilih, kan? Nyoe bagoe. Meunyoe jih dipeuleueh ka hana mungkin, ureueng asisten gubernur negeri kiban lom lé. Kan nyan, kadang-kadang, hai, ureueng keureuja nyan hana gèt, peue yue nyang meudua keujang wah. Ureueng keureuja nyoe kon peulaén. Hana ubé taharam. Bagoe inoe kucok, lah inoe lhèe blah noe kucok. Tibak. Ma tibak bak wajar lah kan, ya. Aku ka seleksi. Beutôi, kan? Tibak nyan sikilo di. Beutôi, ka mupat. Tapi tinggai teubiet si 4 on. Nyang keu watèe di bongkar di ketua kelompok hana gèt si bandum watèe paét dibeli tibak bak. Empat barang limong boh moto dikirim. Ma tolong teurimong. Keulangan nyang hana gèt paséng. Jadi banyak hana. Jadi bagi contoh nyang peue peugah. Keunoe ada. Nyoe meunurot kah kiban? Nyoe hana gèt. Hana gèt? Hana gèt. Jok keu label di sapo. Label sudah sebelah. Sikit dah bina ke ni apa? Nyoe. Ha? Nyan patah kumeng moto pokok. Akan kita ganti berapa misalnya satu kelompok? 500 batang. Tajok keunoe. Kan? Karena dia bibit dia empat di masa gentung, di masa nyoe, bang, di Peureumbe pi keuh na. 10. 10 na. Tiga tajok dah, main-main laén, dah boleh ingat-ingat. Ha, kan? Ha. Ini kesalahan dari awak nyang sortir ini. Itu nya bang jok, ya kureueng pak mantong keuneuk sortir, baru dia kureueng. Teubèe teuk, ha, cok balik bak saboh moto grip. Jelas kan? Ha. Itu ya, tahu. Bèk ya peugah pada nyang tu, tanya jok bang bok, ya keh ha, bèk deungoe dia. Ha, keh ha, pi meuda-meuda lengan. Nyoe lôn kalon, ha, leubeh siteungoh ka dijok bak masyarakat, ka peuduek ka sampai rumoh masyarakat. Ha, nyan keuh kontrol, nyan ajukan oleh bak kelompok, kenapa ke? Dia nyoe tumpuk padang, otomatis bijéh teupet. Diajukan oleh keluarga kelompok. Ya, ke sana itu. Nyoe lagèe contoh nyoe duduek lagèe nyoe ka gagal. Lagèe contoh nyoe lôn peugah. Omong masyarakat duduek. Ha, maka gagal nyoe. Ya, ya, lagèe di Peucareueng kan? Cuma nyoe na maté, ha, tinggai ke, tinggai kat kontrol. Berarti kekurangan disiram awaknyan. Ya, teubeutôi jih, teubeutôi jih kan nyang, karena posisinya mantong lam karantina. Beutôi, kalau di jih nyoe ka pinah ngaji pula. Mantong kawasan jih lah jih, ya, nyoe maté ti lah pun ada yang masalah kan. Tapi jih bèk biarkan lagèe kameng meurot. Sama-sama usahakanlah lah ya. Ha kan? Ha, petani layak, kontraktor layak. Ha, itu nyang hana gèt. Komplain juga tanyoe, kita juga balik kampung rumah kan. Dia siap untuk tapenuhi. Ha, kan nyan lé. Ha, nyang bèk beuah tu ikei ka patah-patah ijok nyang tan leubeh nyan, patah-patah ka barang dia tarik. Ha. Jadi yang penting tenaga teknis kan harus berperan membantu. Tenaga teknis kan kontrol. Nyang ka peurintah meunoe awak Ijento jujak ubak camat. Nyan jok kalian bijéh kondisi dah ka bai sing bah. Bila na nyang begini itu tarik balik. Cok beutôi, cok beutôi. Ka jak nyang tadi. Menurut dari informasi nyoe 6.000 bah maté, itu lôn peuriksa 6.000 dah. Ini 6.000 kan dah tuléh buku koran apa? Ha, itu dong jagoan. Ikei kita pun boleh nah. Atau kah 6.000 maté din? Pu maté 6.000, Pak. Ikei nyoe 6.000 tak percaya awak. Peurintah neubuah nyoe ulama. Nyoe maté 6.000, woyo keunoe awak. Tapi beutôi-beutôi maté awak. Bèk peugah-peugah maté-maté mantong. Lôn bileueng baroe sekitar 600 rab trok 700. Jadi lôn piôh. Kita makan. Jadi karena jih saboh kelompok 10.600 bak. Kita makan. Hana lôn bileueng lé. Ha. Lôn hana trok 1.000 lôn bileueng. Tapi nyoe 6.000 kan goyang bacut doh. Kok bisa maté 6.000 bijéh pui ceumpot nyang kacong kan duek wai na. Kena beutôi lé. Ha, berarti masyarakat tidak menerima hibah dari pemerintah. Ibunuh lom keu lagèe nyan pikiran lôn. Ha. Itu semua bibit yang sudah dititikkan oleh kelompok tani masih titipan belum diterima oleh dinas. Masih tanggung jawab oleh kontraktor. Kalian, satu pun belum diterima oleh dinas. Lalu peugah, apa kau